este video, bueno, voy a enseñarles cómo hacer, una técnica muy fácil para prender fuego, muy fácil y se prende rápido también. Así que bueno, ahora les voy a mostrar los materiales. Van a necesitar una botella de, bueno, puede ser de cerveza o de cualquier cosa, de las chiquitas, un encendedor, papel de diario y madera. Bueno, lo que tienen que hacer es agarrar el papel de diario y enrollarlo, digamos, así como hacerlo así. Luego agarran una botella y la empiezan a enrollar sobre la botella. Bueno, una vez que ya hayan enrollado los papeles sobre la botella, que por si no lo dije tiene que llegar hasta acá más o menos, tienen que ponerla en un lugar, o sea, el lugar donde lo vayan a prender, digamos. Yo lo voy a prender en este caso en mi asador. Y bueno, tienen que ponerlo intentando de que no se abra mucho. Y lo que tienen que hacer después es poner maderas así. E seguir poniendo maderas así, ¿no? Y ir haciendo como si fuese una como casita, por así decirlo. Entonces van haciendo así. O sea, técnicamente tienen que rodear lo que sería la botella. Una vez que ya hayan como cubierto todo el papel o la botella, lo que tienen que hacer es sacarla a la botella. Y tienen que agarrar el encendedor y prender. Bueno, para prenderlo, lo que les recomiendo hacer es agarrar un papel, prenderle la punta y tirarlo directamente, porque si no se van a quemar. Bueno, ahí una vez que se empiece a prender todo el papel, digamos, lo que enroscamos, se van a ir prendiendo las maderas. Lo que hace que hagamos como si dejásemos un hueco en medio, es que entra más aire, entonces es más grande el fuego, digamos. Y hace como si fuese un volcán. Y poco a poco se van a ir prendiendo las maderas. Cuando vean que se está apagando un poco, al dejar estos huecos, pueden soplar por ahí. Y también otra ventaja de dejar estos huecos es que entra más aire todavía, por lo tanto más oxígeno, lo que hace que el fuego se alimente más, digamos. Bueno amigos, quería grabar este video para enseñar una forma rápida, sencilla y eficiente de hacer un fuego. Lo bueno que tiene esto es que, ocupamos muy poco papel diario o lo que vayan a usar y se prende rápido. Así que bueno, espero que les haya gustado este video y nos vemos en el próximo.